Otra vez, la prestigiosa marca Noctua nos envía uno de sus últimos lanzamientos y hoy estamos ante una obra de ingeniería para el PC Gaming que no pasa de alto. Hoy vamos a ver cómo funciona un disipador de calor para CPU sin ventiladores. Sí, como escucharon, así que sin dar más vueltas, comenzamos. El Noctua NHP1 finalmente llega a nuestras manos. Es un disipador de calor pasivo, que posiblemente sea el que ofrece mejor rendimiento sin ventiladores. Su formato de bloque asimétrico compatibles con socket AM4 y LGA 1200 está capacitado para enfriar procesadores de gama alta, ayudándose de la convección generada en los chasis. Empezamos como siempre efectuando el empaquetado de este Noctua NHP1, el cual vendrá en una amplia caja de cartón rígido. En ella tenemos un excelente acabado estilo vinilo, en los colores de la marca con bastante información acerca del disipador. Obviamente ambos elementos vendrán en una segunda caja de cartón rígido neutro, que la verdad me encanta cómo viene empaquetado, así que acá podríamos decir que gracias Noctua por este lindo empaque. En primer lugar abrimos la caja del disipador para encontrarnos con el bloque perfectamente colocado sobre un molde de cartón y una tapa de plástico para el cold plate. Los accesorios, como dije, vienen en una caja de forma perfectamente ordenada, así que acá tenemos un bundle en conjunto que contiene lo siguiente. Además del disipador en principal tenemos el sistema de montaje Secufirm 2 Plus, el compuesto térmico NATH2, toallita limpiadora NACW, destornillador con punta Torx, que esto me encanta, ganchos para colocación del ventilador y accesorios para instalación de Intel y AMD. Y bueno, el disipador Noctua se nos presenta como una gran torre rectangular compuesta por tres aletas de aluminio niquelado notoriamente separadas entre sí. Dado que es un disipador pasivo sin ventilador, la separación entre ellas aumenta drásticamente frente al resto de disipadores para que el flujo de aire por convección natural sea eficaz, y este es el truco. Por otro lado, estas aletas también serán bastante más gruesas de lo habitual, prácticamente de 1 milímetro de grosor y con superficie completamente pulida. Y bueno, sabemos que el metal mientras más grueso sea, más calor almacena, pero más tiempo tarda en hacerlo. Noctua buscó la forma más eficiente de evacuar el calor sin necesidad de ventilador y acá tenemos el resultado. Cada aleta cuenta con una serie de agujeros cuadrados en ella para que el flujo de aire sea el máximo posible. Pero otra razón de peso para hacer esto es permitir que en caso de tener un ventilador trasero en el chasis, este haga que el aire pase por todo el bloque para que de alguna forma se convierta en un disipador con ventilador. Ahí también. La orientación vertical de las aletas está pensada para esto, y además colocar el ventilador incluido en la zona superior y mejorar la capacidad de enfriamiento si es necesario. Todo el bloque del Noctua NHP1 está unido mediante 6 gruesos headpipes de cobre niquelado que parten directamente del cold plate. Estos suben hasta la mitad del bloque y atraviesan todas las aletas para repartir el calor de forma equitativa. La verdad que resulta curiosa la distribución por la superficie, concentrándose en el centro del bloque para que se extienda hacia abajo y hacia arriba. Si ahora nos vamos hacia el elemento más importante, el cold plate, que estará construido en un cobre niquelado, la superficie de captura está pensada para cubrir completamente los IHS de CPU Intel y AMD con el consumo general. Y bueno, si vemos a ambos lados tenemos el sistema de anclaje Secufirm 2, compuesto por dos tornillos de cabeza Torx y muelle de ajuste de presión, además los tubos de calor. Del cold plate también parten 6 extensiones de las aletas para mejorar esta transferencia de aire. Y bueno, las medidas del Noctua NHP1 sin ventilador serían de unos 158 milímetros de altura, 154 de anchura y 152 de profundidad, pesando 1,20 kilogramos. Pero algo a tener en cuenta es que si añaden el ventilador superior, la altura puede aumentar hasta los 183 milímetros, y acá es poco los chasis que soporten semejante altura. Así que esto debe ser tenido muy en cuenta a la hora de comprarlo, pues podríamos encontrarnos con un gran problema en nuestro equipo. Los laterales están perfectamente pensados para no estorbar los módulos de memoria RAM ni a un ventilador trasero en el chasis. Hablando de su montaje y la compatibilidad, como dijimos antes, para el Noctua NHP1 se utilizó el sistema de montaje Secufirm 2 Plus, que en este caso será compatible con los siguientes sockets que están viendo en pantalla. Y bueno, ya montado el sistema de anclaje, se trata de una pequeña actualización de este sistema de montaje, cada vez más sencillo e intuitivo para el usuario. Para el caso de AMD se mantendrá el backplate incluido en la placa, y todo esto con el destornillador de cabeza Torx, que acá ya tenemos suficiente. Y bueno, en el caso de Intel sí que necesitaríamos un backplate que incluya el disipador, pero por lo demás sería el mismo procedimiento, así que a no preocupar. Y bueno, ya montado, la verdad que es algo a lo que no estamos acostumbrados a ver, pero no queda mal. En este caso, como dije, lo montamos en un gabinete espacioso y bien ventilado. Montamos el equipo para cuidar un Ryzen 7 5800X, teniendo en cuenta una temperatura ambiente de 20 a 24 grados, además de que estamos ante un disipador de calor pasivo. Obtenemos resultados algo elevados y es que obviamente las temperaturas en reposo por ser normales, digamos. Lo mejor acá es centrarnos en los resultados bajo
bajos 3, por ser los más importantes. Que sin el ventilador que los podemos comprar aparte, podemos obtener un promedio de 60 a 70 grados en estrés, sin contar el pico obviamente, sin limitar frecuencia y ninguna configuración extra, aunque tenemos que tener en cuenta que si optamos por una solución totalmente pasiva en este caso, el disipador puede sufrir mucho más y la frecuencia de la CPU puede bajar. Finalizando con estas pruebas, podríamos decir que el disipador pasivo más potente que podemos conseguir, aunque mirando sus lados negativos, se puede quedar corto con los procesadores de última generación y más modernos. Además, no es recomendable para un estrés intensivo y obviamente requiere un gabinete espacioso y muy bien ventilado. A nivel de diseño también, Noctua hizo un trabajo impecable como siempre, calidad de acabados, accesorios de sobra y si contamos del ventilador es maravilloso también. Obviamente debemos ser conscientes de la situación y al ser procesadores con tan elevada frecuencia y generación de calor, el modo puramente pasivo no va a ser suficiente. Para que esto funcione un poco mejor debemos tener un chasis con un aceptable flujo de aire. De lo contrario, obviamente el bloque se calienta y la convección natural por sí sola no es suficiente para enfriarlo a tiempo. Y obviamente acá está la definición de completamente silencioso y se puede desvirtuar. La palabra final sería si es recomendado para gaming y la respuesta es que sí, aunque va a funcionar mucho mejor en computadoras que no requieren un uso muy diario y muy elevado. Por lo cual si tenemos servidores, computadoras de trabajo, estamos ante una muy buena compra. El precio puede rondar entre los 90 a 110 dólares dependiendo de dónde lo compren. Si lo queremos comprar en Argentina al ser tan nuevo puede ser que no encontremos stock y digamos que sus precios sean muy variados, a partir de los 20.000 pesos. Ya terminando este video me gustaría escuchar a ustedes y qué piensan de este producto, los voy a leer. Sin nada más que decir, no olviden suscribirse, darle like y compartirlo con sus amigos. Yo soy Tomás y nos vemos en la próxima.